May trouble na naman tayo mga bossing. DET na bulldozer. Yan, tingnan nyo. Hindi niya nababasa yung engine. Wala ang engine. Power train at saka implement lang. Check natin. Okay. Wala yung engine. Yan, wala talaga siya. Uder! Awol huwa igi, huwa syukol sa? Lisalin. Abi syukol. Yun yung active niya. هذا هو مشكلة يا رجل. أول مشكلة هذا. وين؟ طبلون هذا أول مشكلة. هذا طبلون. طبلون شغل. الحين شغل هذا كويس. ايوه. هو شغل يدفع شغل يدفع. شوف مشكلة. بعدين شوف. شوف هذا روبن هذا. ايوه. هنا أول أنا أشيل هذا. ايوه. واحد هنا ممكن هذا. بعد الركيب هو بعدين يظبط. مشكلة هذا. شوف هو ما يجي يشوف هذا ماكينة. Engine control module na yun. 590-9. Abnormal update rate. Check natin mamaya yan. شوف الحين شغل. ايوه. هذا فيه مشكلة هنا. هذا شوف روبن. ايوه. شوف نار. ايوه سوي. في نار ها. برا. في نار. في ايوه. نار هذا مشكلة هنا. هذا مشكلة. انا اشوف هذا. عيون. هذا فيه مشكلة. ايوه. اول انا كده على طول هو يطفئ سوق سويت اتصل انا اغير واحد قديم هذا شغل. بعدين هذا ممكن شغل واحد ساعة وبعدين نسكر كله. ايوه. انا اشوف كله عليه. هذا ممكن هو في هذا مشكلة. Ito daw yung problema, fuse. Kaso hindi ko nakikita yun, nag-alarm yung ano, yung 590 engine control module, abnormal update rate. Okay. Pati yung sa G1939 data. Okay. Check natin mamaya. Okay. Oh. Pala, hanapin na natin mamaya yung kanyang active code, lahat, pati yung event. Ay,
Dito lang pala siya. Naglulos tong ano, tong fuse na to. Fuse number niyan. Yan. Ayun, oh. Yan. Dapat 20 amperes. Nilagyan ng 30. Okay. Ayun lang pala yung fuse naglulos. Kailangan ayusin natin to. Itong number 21, number 23. Ito yung fuse na to. Ito pala yung sa kanyang ano, engine control. Isim. Okay. Tignan natin to. Ayun, oh. Ayun, naglulos, oh, dito. Check natin yan. Okay. Sige. Okay na siya. Umandar naman. Kaso naglulos pala to kaya nawawala yung ano, supply papuntang ICM. Okay, thank you.